Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlarla slime yapacağız. Hemen arkadaşlar kamerayı çeviriyorum. Merhaba arkadaşlar. Slime yapacağım. Arkadaşlar ben şimdi bunu videodan önce tutkallarımızı döktüm. Bir an önce olsun diye. Birazcık uhu dökeceğiz. Şimdi şöyle de göstereyim. Şurada da boraksımız hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Boraks hazırladık. Şimdi karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi uhuyu katınca hemen katılaştı. Yine de ben yine biraz daha boraksımı koyacağım. Şimdi ucundan şundan birazcık sıvı sabun alayım diyeceğim. Böyle katılmayacak. Arkasına iyice. Görüyorsunuz arkadaşlar şimdi. Şu şeylerle Şu kadar yeter. Arkadaşlar yapması çok zor. Evet arkadaşlar. İzlemesi ama çok eğlenceli. Bir de güzel. Eğlenceli. Bana zor şu anda. Zaten. Şimdi birazcık şundan alalım. Biraz daha yaparız video için. Arkadaşlar şöyle damla damla atıyorum ben bununla. Abi. Çünkü fazla kaçmasını istemiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar biraz katılaştı. Arkadaşlar bundan sonra da arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda kıvamı oldu. Birazcık daha sıvı ama bu böyle daha çok karıştırdığımda ve biraz daha boraks kattığımda olacak. Merak etmeyin. Arkadaşlar slime'ımız oldu. Küçük bir slime oldu. Ama bence güzel oldu. Görüyorsunuz. Yani şöyle açılıyor, ediyor. Şimdi elime alayım. Küçük bir slime arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ancak bu kadar yapabildim bunlarla. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Yeni geldiyseniz de kanala abone olun ve görüşürüz. Bay bay.